សួស្តីអ្នកនរគ្នាឥឡូវនេះខ្ញុំកំពុងតែស្ថិតនៅទីក្រុងបាងកកហើយខ្ញុំកំពុងតែនៅខាងក្រោយស៊ីលុំសែនហូតែលបងប្អូនណាហើយនិយាយទៅវីដេអូការធ្វើដំណើររបស់ខ្ញុំជិះយន្តហោះអីខ្ញុំខ្ជិលធ្វើព្រោះដីសាវាដដែលដដែលពេកអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងនាំបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដើរលេងក្រុងបាងកកពេលល្ងាចហើយមេឃគឺល្អមែនទែនគឺត្រជាក់ហើយនេះគឺជាបរិយាកាសទាំងស្រុងបងប្អូនណាខ្ញុំមកលើកនេះគឺ short trip ទេអញ្ចឹងជ្រុលតែខ្ញុំបានមកហើយខ្ញុំនឹងធ្វើវីដេអូខ្លះៗដើម្បីចែកជូនបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបានទស្សនាឥឡូវនេះខ្ញុំកំពុងតែធ្វើដំណើរទៅម្ដុំស៊ីលុំហើយខ្ញុំនឹងចាក់ចេញទៅកន្លែងផ្សេងៗទៀតខ្ញុំនឹងប្រាប់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាពុរិសានៅបាងកកភាគច្រើនកន្លែងមួយចំនួនធំគឺខ្ញុំបានដើរលេងហើយហ្នឹងហើយអញ្ចឹងខ្ញុំប្រហែលជាចុះទៅតាមខេត្តឬក៏ជាជ័យក្រុងអញ្ចឹងណាវីដេអូថ្ងៃស្អែកខាត់ស្អែកឯងខ្ញុំនឹងធ្វើបន្តទៀតសម្រាប់បងប្អូនបងប្អូនអរគុណប៉ុន្តែក៏ថានេះខ្ញុំចង់រីវិវទីតាំងដែលខ្ញុំបានមកគឺខ្ញុំមកស្នាក់នៅម្ដុំស៊ីលុំព្រោះកន្លែងនេះគឺវាកន្លែងប្រជុំជនហើយកន្លែងដែលមានគេហៅថារបស់ញ៉ាំក៏ដូចជាកន្លែងយើងដើរលេងអញ្ចឹងណាជាពិសេសគាត់កំសាន្តពេលរាត្រីឬក៏យើងដើរទិញរបស់របរអីផ្សេងផ្សេងគឺសបោខ្លាំងមែនទែនអូខេនេះគឺជាបរិយាកាសថ្ងៃនៅពេលល្ងាចបងប្អូនណាហើយវេលានេះគឺម៉ោងប្រហែលជា5កន្លះហើយនឹងមនុស្សម្នាគឺធ្វើដំណើរជាពិសេសមានឡានមានតាក់ស៊ីមានអីចឹងគឺឆ្វេឆ្វាយនិយាយទៅគឺរៀងស្ទះហ៎បងប្អូនហ្នឹងហើយនៅបាងកកស្មាននេះគឺប្រជាជនភាគច្រើនគាត់ចេញពីធ្វើការឬក៏អ្នកខ្លះគាត់ចេញពីការប្រកបរបរការងារអីផ្សេងផ្សេងចឹងទៅហើយសម្រាប់ពេលយប់អ្នកខ្លះក៏គាត់រៀបចំឲ្យវាយវ៉ាន់លក់ដូរនៅតាមដងផ្លូវអញ្ចឹងណាហើយយើងដើរមកមុខនេះបន្តិចទៀតបងប្អូនឃើញមានប្រឡោះនោះគឺមានឡានក្រុងមួយកំពុងឈប់ណាយាយទៅការជិះឡានក្រុងនៅទីក្រុងបាងកកគឺចំណេញមែនទែនបងប្អូនព្រោះដោយសារវាធូរថ្លៃវាថោកហ្នឹងហើយខ្ញុំអត់ចេះជិះបើសិនជាខ្ញុំចេះជិះគឺខ្ញុំជិះឡានក្រុងហើយព្រោះដោយសារអីគឺវាជម្រើសល្អហើយវាធូរថ្លៃតែគ្រាន់តែយើងចំណាយពេលបន្តិចអូខេឥឡូវនេះខ្ញុំកំពុងដើរទៅខាងមុខខ្ញុំអត់ទាន់មានផែនថាខ្ញុំទៅណាឲ្យប្រកបទេឥឡូវនេះខ្ញុំចេះដើរចេញមកក្រៅសិនតែកាហ្វេដូចរៀងហែវដែរអញ្ចឹងណាចង់ចង់រញ៉ាំអីមិនតិចព្រោះដោយសារថ្ងៃមិញហ្នឹងពេលដែលខ្ញុំមកដល់ខ្ញុំទៅស៊ីលុំខំផ្លិចបងប្អូនណាហ្នឹងហើយយើទៅទីតាំងកន្លែងហ្នឹងគឺផ្សារទៅលើគេមានលក់អាហារជាផ្សារ shopping ណាបងប្អូនណាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងពេលដែលខ្ញុំចូលទៅញ៉ាំទៅខ្ញុំញ៉ាំបានតិចមែនតើព្រោះដោយសារកំងមកហូបទៅវាខុសហ៎ដល់ពេលឈឹងញ៉ាំមកនោះគឺអត់សូវឆ្ងាញ់ហើយណាមួយយើងរៀងអត់សូវហែវដែរមុននឹងមកគឺខ្ញុំបានញ៉ាំអីខ្លះមកអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយដល់ពេលអញ្ចឹងទៅអត់សូវហែវដល់ពេលញ៉ាំទៅក៏ញ៉ាំអត់សូវបានច្រើនដល់ពេលអញ្ចឹងរៀងហែវឥឡូវនេះនេះបងប្អូនឃើញតិចតិចអីផ្លូវដែលខ្ញុំកំពុងដើរទៅមុខនេះគឺឃើញមានតូបមួយទៀតហើយគឺគាត់ចាប់ផ្ដើមលក់អានេះគឺលក់របស់ញ៉ាំបងប្អូនហ្នឹងហើយគឺមានស្វាយមានអីចឹងទៅហើយមិញហ្នឹងខ្ញុំក៏លើកឃើញមានបាយតណើបស្វាយនៅថៃគឺគេពេញនិយមមែនទែនហើយបើយើងក៏លើកមើលខាងស្ដាំដែរយើងឃើញមាន mall ហ្នឹងហើយមាន shopping center អីគេគឺច្រើនមែនទែនគឺសតាគីណាហើយយើងក៏លើកឆ្វេងដែរគឺយើងឃើញផ្លូវមានភាពមមាញឹកច្រើនហ្នឹងហើយហើយសម្រាប់ផ្លូវដើរនេះដោយសារថ្ងៃនេះវាមិនមែនថ្ងៃសៅរ៍អាទិត្យឬក៏បុណ្យទានទេអញ្ចឹងផ្លូវដើរគឺវាអត់សូវណែនណាហ្នឹងហើយយើងអាចដើរស្រួលមែនទែនហើយក៏មិនសូវញ៉ៃញ៉ៃដែរដោយឡែកតែឆ្វេងដែរខ្ញុំទេហ្នឹងហើយយើងក៏លើកមកគឺឃើញមានឡានមានម៉ូតូអីបើកឆ្វេឆ្វាអញ្ចឹងទៅហ្នឹងហើយបងប្អូនកុំថានៅថៃគឺមានម៉ូតូជិះដែរហ្នឹងហើយតែគាត់ថាមានឡានច្រើនជាងម៉ូតូភាគច្រើនពេលល្ងាចជិះអ្នកដែលជិះម៉ូតូគឺគាត់ទៅបានលឿនជាងព្រោះដោយសារផ្លូវវាស្ទះហ្នឹងហើយហើយខ្ញុំក៏បន្តតណាដើរទៅមុខទៀតណាបងប្អូនហ្នឹងហើយព្រោះដោយសារអីចេះដើរដើរទៅដល់ពេលដើរម្ដងមុខនេះយើងឃើញមានសន្តិសុខមានប៉ូលីសអីគេនេះហ្នឹងហើយគេសម្រួលចរាចរណ៍ម្ដងគេនេះបងប្អូនកលិចស្ដាប់ដៃនេះឃើញឡានមួយកំពុងកកស្ទះអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយអូខេបងប្អូនបងខ្ញុំមកថៃនេះដូចជាអត់មានផែនទេនៅឃើញតែចង់មកគឺមកភ្លាមព្រោះដោយសារនិយាយទៅដោយសារមានមិត្តភក្តិម្នាក់គាត់នៅក្រៅណាគាត់ចង់មកដើរលេងអញ្ចឹងទៅក៏អត់ដែរមានពេលដើរលេងវិញគាត់ហើយអញ្ចឹងក៏ខ្ញុំមកលេងមកទៅព្រោះដោយសារជូនគាត់ដើរលេងផងហើយយើងមកដើរកំសាន្តផងអញ្ចឹងហើយតលេងអញ្ចឹងទៅយើងធ្វើប្រាប់ធ្វើអីលេងទូអញ្ចឹងណាតាមពិតពេលដែលយើងមកថៃលើកនេះគឺវាអត់មានជាថ្ងៃបុណ្យទានទេនឹងថ្ងៃហើយមកប៉ះចំថ្ងៃដើមសប្តាហ៍អញ្ចឹងទីតាំងកន្លែងនេះបើសិនជាអ្នកខ្លះគាត់រៀងឆ្ងល់ព្រោះជាទូទៅផ្សារដែលបើកជាពិសេសតូបតូបដែលគេដាក់លក់អញ្ចឹងគឺភាគច្រើនថ្ងៃសៅរ៍អាទិត្យគឺមានច្រើនមែនទែនមិនថារបស់ញ៉ាំឬក៏ដូចជារបស់លក់ដូរអីផ្សេងផ្សេងណាតែសម្រាប់ថ្ងៃនេះគឺវារៀងស្ងាត់ហើយខ្ញុំក៏បន្តតណាដើរទៅខាងមុខទៅបងប្អូនកន្លែងមកគឺឃើញមានម៉ូតូខ្លះគឺគាត់ចតអញ្ចឹងពពួកខាង Grab ដឹកឯវ៉ៃវ៉ាន់ឬក៏ដឹកអ្នកដំណើរដឹកម្ហូបដឹកអីចឹងណាហើយនេះគឺខ្ញុំធ្វើដំណើរបត់ទៅខាងស្ដាំដៃឥឡូវនេះដើរពីផ្លូវធំមកខ្ញុំដើរបត់មកខាងស្ដាំដៃព្រោះដោយសារផ្លូវទៅនេះ
cứ nhóm thua mau lục môn cứ miên kê luộc là biết hay là bọc nhằm chứ đâu miên thì bọc kê bài về là nghe thế chân tử là ngày chờ mơ tao đó múc nhóm bọc hành mọc bọc bọc nìa và đây còn là thay chết đáy lớn ní bà sân chỉ bê giúp cứ miên nẻ luộc cả tiêu luộc bài luộc lại chơi luộc ní luộc nu cứ tràn mình tên của lớn ní cứ chỉ lớn để nhóm thua đa lần dân sân này nhóm dây thoảng dây tới ca nhóm mà lên cứ biết chấn trong mỗi nhóm cứ nhóm đa tập lớn nâng tê là ngày đời lấy bong bôn cả lệnh mưa khang hàng đám đầy ní cứ tu bây tà bê ở Smana cả đó cứ có bao là hậu là ngày có bao bê phật đo là nghiêng chân tới mong dục mong đọc ấy bạn còn bật hàng nó cứ miên chỉ tu từ mong chân sự mẹ nè để rồi hai bê ngày bê ấy cứ còn ai mau hàng mà đông trên địa ní bà là hàng để kê lụa ní món á bóng bóng á là ngày lụa bay lụa sờ lò ấy cứ chia bị chạm mong hay ní cứ nhóm đá chỗ nóng mình chơi play vào màn này rồi bạn đi không thế tam bất hàng lại ní anh nhóm cũng lo từ những người lớn đi vào một cái hàng gì đó để tới châu là còn 37 năm này nó còn hay nhám lại nó cứ thật ngon thật đấy cho chất vào nhám nế cứ kê đo mình nhiều ở dưỡng nằm bay chạy mờ là ngày hay bọn con khơi tà lại vía nè cứ về tới là nế cứ pi hỏi há là ngày hay về tới tà lại vía cứ miên cha pi mà rồi ba chiên la là ngày là hầu đó pi hỏi bay hỏi ấy cứ ta ta một hôm để dưỡng rồi chẳng hay nơi nế coi là bay đá tẹt tôn cho mùi nắng bọc là không rồi còn lại cái này thấy ập bờ lên chẳng được nhom hai bọn con nè là ngày về tới cứ miên sập bay miên sập giang bọn chẳng nhom còn bọn ta mà hầu bờ với để nhom mưa tới nhom thọp nhám hay bị ngang chẳng nữa tại tôi mùi mà xua ní có chăng anh đây bằng bóng tay còn là thà nè thọp nhám cứ đằng ngày ruột chết vì hiện chu đặt tịnh là ngày mình xua nó cứ nhom chơi chơi đôi khi hay sầm đẹp ní cứ cái hai thà ngáo bằng bóng nó ngáo tàu hu chỉ mùi đang bật lại chỉ mùi ấy mà hôm ní cứ ở hờ để là ngày về tới nè để ở chơi chơi hờ lấy cứ nhám bàn còn mong mà giật tu hay là ní cứ tranh đâu mà môn kể là ngày buổi để sái đâu cũng về nghĩa cho bằng bóng á là ngày chơi kia đào dương muốn hay ruột chết đông thay cứ hiện bài một nè thọp nhám đâu cứ đằng ấy hay và to mà tiết mà hôm một tập bốn để trên mau đấy cứ bài cha mà đẹp bờ là ngày bài đấy cứ bài so tới mà đẹp bờ cứ cái cha cho mùi năng sạch mòn mà phần vận tải áp ra mà tế hay là những nhóm xạ lụa tập đông sần trong đường ruột chết mạch đài cứ bài em để che vận tải đông này hiện khai tịnh mà phần á mùi đỏ cao sập bàn hay là ní mà hôm tí pi trên mau ấy cứ nhom mình xua có áp ra mà tế đá là ngày về tới cứ để xa miền thêm kia nhóm nó có chơi hồ mà tế là ngày trắng dương tam tần nào ở nhà mà tế được kia đá hay ní cứ trên mau to tiền thái cư ở bà hạt mà bọn đấy là ngày bà hạt thấy ní cư do tờ một bông mà đắng chiên đắng tê bằng bọn đấy bằng tay chinh anh mà tên chỉ lụa mùi tật chỉ lúa hay to mà tiết cư à sờ lò tờ hưu để nhóm phép bọn bọn đấy bọn đấy miền spay miền sắt là ngày sẽ chụp chém hay nâng tờ hưu để bọn bọn bán khơi chàng sờ lò nâng cư kê sờ lò mà cư kẹo đại mà tê tê rù chiết vía cư ở chinh anh mình tên cư ở sơ phẻ ai tế hay dương có bàn có mong thấy ông bọn đấy đấy cư kê miền bà lại miền ấy kê mà tật chỉ lụa kê miền pi mộc tật chỉ lụa mỗi đôi hiện chiết tờ hưu mùi tiết cứ đôi tật thấy có còn chẳng hết á là ngày hay thấy kia cứ thông đài tờ lại viên mảnh đôi chỉ nhóm trang bán mà rồi cao sơ bằng buồn bạc mà phố ok nè đó nè lời đi nhóm chân đi lại nhà mấy ấy thì mấy nhóm cứ nhạc bỏ học lịch tập bất mà hôm nay để chia rút chiên bỏ chân chiên thay nó cứ luôn khan nhằm dù vậy kia chớn nhà mà hôm nay để kết phương nơi không quên dương nó vì ở sơ miên rút chiên đám với nơi lại như vậy là ngày hay lời đi nhóm ta chân mong với nháy tay ở sự phê và lời ní hạ đôi chia hiện là ngật tí giấy bóng phố ná phù đầy xa phê để nhau mau mình nó nơi hiện phư thế hay là lời ní cứ có ba là nghịch mình tên này anh chẳng ở play trọ cho thoảng ní cứ hạ đôi chia sẵn ngập ở sơ miên lan mà tôi cho ra ơn chơi chơi đôi nơi khẳng mục tỷ là ngày chạp đào miệng sẽ báo chứ hay là mỗi việc ở chiếc play tôi đây bóng phố ná vì mình chiếc play thông mà hai vị thay đôi play tập bộ này nhóm hai anh tế hay dương cả lấy xin làm đây ní khơi miên restaurant mùi ní cứ nơi bà thoảng mặt đà hay dương miên khơi cả lại anh khác có chạp đào bật vì bà đà đài bằng phố nữa là ngày dễ tới miền cả lạnh khác cái ba cả lạnh khác cái đo mau ông kia để thử bật đây buổi để xa về hiện dụng tịch đài á nè là ngày hay là lớn ý nhôm co bật to tần nào từ hàng mục tiền hay ở trong phép bom phố thanh trẻ ở nhôm đa bật đá nhôm có trong hồ anh nhâm bật đá tiền đài buổi để xa ở dương nhâm nơi ở cả lạnh mình nắng cư dương nhâm hao với ta dương trong nhâm phải chơi được và nhâm và em nhâm anh tới chứ nè chỉ dương ta hồ đai tay vì ở sơn miền hay đò p ở lớn ý vì hiện dụng
đấy bong phaon là lớn nhom đa chlon khnol nhom chong review chun bong phaon tít nơi ở plei đa nơi Silom á bong phaon đấy là ngày bong phaon này có thua máu cứ quật đằng ấy u o miền tây chỉ tu tới plei ní hết bờ sân chỉ đôi nhom phải bong phaon chăng bờ sân chỉ ngày bồn tiên chỉ bị xe ngày sợ tật cứ miền nẻ lụa đồ cứ chia ra còn ta lỡ có dương khơi miền nẻ lụa đài còn tay còn là thay vì ở sư miền lụa chia ra đôi chỉ ngày bồn tiên rồi có ngày chụp sầm rạn chăng hay sầm đẹp chỗ cả đá ní cứ sầm bầu ba miền tây bong phaon đấy là ngày lớn ní nhom và hai bong phaon tru tru hay ní phía chớn càng quen đài nhom ní cứ miền ba miền store kịp xem xe là ngày cứ nơi ba thôi mà đà là ngày à, vậy là nhom bị chẹt bong phaon than vậy tới ở phía chớn để kia luôn nhom trong vậy ở cái hai thật tô để kia đã lụa bị khang mục miền đôi chia sầm lệ một pe là ngày chỉ bị xét lụa là bỏ ni là bỏ luôn cứ tràn mình tên là ngày nơi tam play năng nè trong tình cả a trong tình lì o as as bong bong ai mà tình bàn tờ lái cứ xong rôm thu thay tề cứ ở sơ thay và mà tề bong bong hai đa cát thoảng ní khơi miên ở tục tục là ngày khi cho cha tờ lái cho mỗi đường chuyên chết bỏ tiền chẳng hết nè bong bong ai miên chìm rửa đôi khi đá nè khác có trong chi tục tục ở chi tạ si có bàn đài là ngày vận tải bong bong to đá nè của tục tục ní tại dương áp đấng cứ quạt cao đôi khi đá là ngày men chỉ tục tục ở lâu ấy tế cứ dương mà ư mong bởi xanh dự dưỡng chọn tư ti tăng rồi cô la ư lại nè muối cư dưng mau có tư là ngày tam tờ lại chết ngài chẳng hết nè tam plơ đá đọc bê đao dư dư tới đôi trường miên tàm mà nè phí nè tế đao từ khẳng mục á nè bố đời xa đôi nhóm phẹt bông bông chẳng hết nè kéo vì ngày bốn tiến cư bông bông máu cư hiện khó chặt tư dây là ngày nè để có trong tình vài và này chẳng tại bông bông nơi đã ai tinh là bỏ là bỏ xem xe đa nhằm ấy nơi có bài năng chung vinh đăng bàn là ngày hay ní cư BTS là đèn bông bông á là ngày về tới kia hai thà rút lương lửa cá bông bông là ngày nơi ở sở thà ni sẽ là đèn nắng cư dương mà cho nơi thuận nặng hay nhóm ca mau bị bà liên cơ nhóm cho nơi tầng đá hay nhóm đa tầm ảnh tích cư ta đo tài nhóm bông là ngày nhóm chết đã đa từ một cái này bóng phổ nát đa miền cổ đại tây bồ đề xa trong thư video review chạy chun bóng phổ chẳng có tôi đồng nào và to từ một chẳng là hồ tây đồng bay và hai nhà bóng phổ khơi là ngày bại giặc ca ở peri tây nơi xin lỗi mà bóng phổ nát là ngày về tới cứ đôi bóng phổ bàn khơi chạy đại chẳng cứ nơi khang tam tam đây nó cứ miền tạ si chọn là ngày hay nâng có miền tục tục cái chọn ở nắng đài phù miền nhiều bỏ tê rồi có nhiều chân chia thay khác có thời ca phở tạ si anh chẳng cái này còn chưa bục e bục anh chẳng cũng còn ai hai tạ si nơi tam ở trang thon đang bàn nhóm có thua chi đang ca nhóm từ kia nơi bắt tu nam ấy nhóm mà lấy nhảy còn nhóm chi tạ si đang đại pe khác cứ nhóm mặt bột thì dương vậy ta lại mai qua tới dương thua tới màn màn ấy chẳng tới dương miền kia dương xe kia anh chẳng cái này là ngày đấy nhóm bắt to đa từ một tiết hay nhóm mưa tới vì đôi chỉ admin ấy ở cha tế là ngày vía ta đại chẳng cái này là ngày ấy khởi tục tục mùi nó cứ sàn hoàn toàn po là colorful mong tục tục nó thấy phía tròn chẳng mong ổn vậy thôi cứ cái để qua mà cứ sàn mong cứ po group po chấm rồi chẳng á nè là ngày ok lời đấy nhom chấm bơ nhom đa từ mục tít tiệt sân rồi còn rằng mà trên này nhom chẳng hoặc là từ bình tĩnh anh tít phù từ hàng một tới từ dù tới can từ dù tới đôi chỉ ở miền ấy tế là ngày lời nhom đa từ tít tiệt tới là ngày hay mạch mạch tế chấm bơ nhom hồ bò từ lọp màu vinh nơi khang đi đáy co sờ bộ đây bao phủ nát massage bà trương massage non massage chẳng tới là ngày sờ mẹ bao phủ này mau có hồi đai hồi trường ấy cứ còn ai mà massage nữa mà đồn đi bàn lời ní nhom nơi tập to tập nào đào tập một tiết là ngày dương đào tư liền lên và đào mưa kia mưa ai chân tư vì mẹ đo thằng nào thật ngặt pt hay mà đo cái lại ní mà xa mũi tia đấy còn bọ đầy nhom trầu là ngày hay cái lại ní nhom khơi qua rơi ván nhưng mà đang thả qua rơi lúa rồi qua rơi tập tè tè tại bờ tam nhom smart phải chờ rơi tập tè chờn chiên khơi còn đợi vài ván du nè đôi bóng phôn khơi còn tiền tộc tiền ấy tranh màu trắng nè là ngày hay lời ní dương khơi thay mà đo cái lại nick con nơi thờ miên mà nung mình đi clac clac tách tuổi đại là ngày hay xem em chờ ra cho tam play nó cứ nơi thờ miên nẹt bao tơ màu chẳng tới là ngày tạ si miên lan miên đi miên nung chẳng tới là ngày hay từ đó khẳng mục tiết bóng bóng nè dương đa dù dù tới cứ đo club bảy là ngày hay nâng clear từ đó mục tiết cứ dương từ đó là cái hai thà suôn lùm phim đi nơi khẳng mục nâng bóng bóng nè nó là tốt tốt để nhôm gì mà anh thà cả lỡ full nâng lỡ nâng ban chỉ cắt nhau máy nữa từ đó mục nữa bóng bóng vậy tới cứ miên tràn mình tèn bóng bóng nè miên ba chia vì xét hiện Burger King ấy còn nơi miền này
nâng ngày vậy tới cứ miên cái lụa ní lụa nu bông bông thời ca nhà mà ấy cũng miên đai vậy tới bật hai bông bông máu bạch bảo rằm tê bật tại dương máu ngay thôi mà đá cái lụa tại tôi ấy có bật men phần tai bông bông nơi tại rồi mà hô bro ấy nhà bàn tu tầng chẳng hay là ní nhóm đá bọ màu xì lùm complex về nhé bông bông nè màu ní cứ xa chập đàm bật đầy ní xa tận nữ bông bông nâng ngày hay xem đẹp cleaner bắt kế cứ pê để cái bắt cứ cái chập đàm liền xem ạt ạt cầu chẳng ngại bông bông vậy tới cái cái miên là nà mai mình tên á cái riệp chăm mà ở ạt liền ở chè đây chè ấy chẳng màu hay là lời ní cứ mau phẩm bốn chất đọc ấy hay đau dù dù tới miên là rõm tha hiện heo thì đấy đôi thay đau dù dù tới dương đôi đôi thay dương phương đằng nào bóng bóng dương đau đấy bờ dương dậy lên lên tới vì ọt ngay tới tay bờ dương kịch mau trong láng cứ dậy tới rõ mau đá còn dậy dương đau đau bịch luôn bóng bóng nâng ngày hay nhóm đau tàu ta nhóm nó có vi hiện ngay đây vì BTS sẽ là đen đi tới nè nâng ngày hay chấm hiên khăn đi lấy khơi tha vì ọt sơ miên phim một miếng nhạc của màn tề bằng phôn bùa để xa khơi miên lan mà tôi mùi mùi trọt chẳng hạn này là ngày hay là cứ play lang đôi khi đá từ lơ ở sky trend càng lơ mà chỉ hiền mà nét bằng phôn là ngày phía trên ở store càng nít càng trend đây nhóm phía trên cứ bật là ngày miên bao mùi mùi là ngày chỉ biết xe restaurant là ngày nó bao tề bùa để xa mà nó cứ thời ca nhầm chẳng hạn này hay nhóm đá cắt cái này nít cứ restaurant bay Japan bằng phôn là miên bộ phết barbecue ấy xem xén nâng ngày bởi nhóm miên là cá cứ nhóm cho nhằm nâng nâng phần tay ngày nâng cứ nhóm hồ tại nhằm ếp xe anh vinh nâng ngày hay có khơi miên tóc kì lụa ấy vài ván lụa chân áo đuổi đi kìa đáy nâng ngày lớn nhóm bật to đa từ khẳng mục tiệt bằng phần á nâng ngày ngày nó hiện lập với thì đây bằng phần viên mình thật lập với đa lên như thế còn là thay dương chi dùn hoa chi ấy dương chăm check in check out ấy nâng ngày hay dễ tới có vì hiện họp đài chẳng hạn hay nhằm mình nắng cứ nhằm ban là mồm tới là lời ní họ từ mưa ấy nhằm tích phù nơi chất nóng đôi khơi miên cả tiêu muối bằng bốn á nên ngày hiện chăng anh đấy chăng là lời nhung của bông ta đa tới hay họ từ nhằm ấy nên nặng tích tiết môn nhung châu từ kia nào tài hay ở vậy đây sầm khăn là lời việc play bị môn mình tên nơi xì lỗ mà bằng bốn á nên ngày kia miên chi kia kia cái buộc chỉ bị xé xa tận nơi cả đôi chi office hay nâng kia phạt tầm này nên chăng á nè hay kia riệp chom chỉ xuân chỉ ấy tít tăng lại ní bị muốn cướp miền tiền vậy tới nhóm thợ mao cứ nhóm chạm phần tai lợn nó cứ miền cứ kia riệp chom mao cứ sạt miền tiền chỉ biết xe này miền đàm chơi miền này chẳng nữa hay đàm chơi đi có ở toàn thông mà đài cho mời thì tiệt thông cứ tiệt chẹt khăng miền tiền ok lợn nên nhóm đào bắt to từ một tiền hay nu cứ lấy khơi tình tình giấy khơi nhờ hàng cái tiêu cho mồi châu thì nhằm sần bằng phôn đấy để bằng phôn cái tiêu ní cứ có chật ở đài ấy bằng phôn nó mong chật đỏ vậy chẳng để xa nhóm thợ nhằm cái tiêu muối cứ cái tiêu nó cứ cái đại sạch thấy nên ngày nhôm có mong là đằng nhám hay là nít nhôm và hàng menu chuôn bằng phôn tít nên ngày lại viết cứ cái sập ba tế nên ngày miền cương sập một của miền về tới miền đôi khi nè miền cục bài cục vàng là ngày bom pháo ai cầm mỏng tam đầm rời ca bom pháo bán nè vậy để nhôm cho nó cứ nhôm cầm mỏng giòn là ngày phù đời xa ấy đời xa nhôm nhám lục muốn cứ việc ngành chân nhôm tròn mà nhám mà xa tiệt trong vậy chẳng cái nè còn riệp cho mà nhôm hào ấy cứ pi chan sẽ đẹp nè pi nè chẳng cái nè nó cứ chan trong khỏi ấy phù đời xa ấy cứ pe để phù nhôm order hai nhôm nhám hai cứ quật bật hàng mỏng phù đời xa ở hàng bọc quật nó cứ chập đam cặp chan cặp chăn bà bà vậy mong phụ là ngày hay nhẹ nhám cứ nhám tâm mà chơi hiền đi tì hay mà chơi hiền nút cứ quật cặp vậy tới tóc cỡ vậy ok nè nhưng bà hàng mong phụ tí nè cái tiêu nè mong phụ nè mưa tới sầm mang tật vi hiền bò so thà chẳng tế bên tai ruột chết cứ chăn ngang mình tên cái tiêu thái cứ phía trên cứ sụt mỏng hay chấn nhẹ để quật thọ nhám cứ quật đằng ngày ok xem video nhau ngày nít cứ bị chọc thầm nắng chuẩn bị bye bye.